Acapipillol. El nombre jeroglífico muestra una vista frontal o a vista de pájaro de una abeja silvestre, pipillolín, con las alas desplegadas. La parte acá, junco, del nombre no se muestra visualmente. Con el reverencial se lee Acapipiotzin. Fray Bernardino de Sahagún, Historia General de las Cosas de Nueva España. Hay otra manera de abejas que llaman pipilloli. Son menores que las ya dichas. También hacen cuevas para hacer su miel. Hacen miel muy amarilla. Es buena de comer. Pipilloli, también escrito pipiolín o pipillolín, es un nombre tradicional usado en algunas regiones de México, como Veracruz, para referirse a ciertas especies de abejas nativas sin aguijón. Estas abejas, como Melipona becheii o Scaptotrigona mexicana, son más pequeñas que las abejas europeas, Apis mellifera, y anidan en cavidades naturales o subterráneas. Su miel suele ser más líquida, ácida y de color amarillo intenso, muy apreciada por su sabor y propiedades medicinales.